Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте вара Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ пулӑма хутшӑнчӗ. Кунта информаципе культура центрӗ уҫӑлчӗ. Ял халӑхӗ ҫак пулӑма тахҫантанпах кӗтнӗ. Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакансен культура ҫурчӗ пулман. Вӗсене чиркӳ ҫуртӗнче пӗр пӳлӗм уйӑрса панӑ пулнӑ. Паллах, ку ял ҫыннишӗн вырӑнлӑ мар. Ял ҫыннисем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӑрӑм-вӑрӑм ҫырусем пачӗҫ. Храмран клуба уйрӑмалла теҫҫӗ. Вырӑс православи чиркӳне каялла ҫурт имуществине тавӑрмалла теҫҫӗ. Чӑнахах та илес пулсассӑн ҫак юлашки ҫулсенче эпир республика бюджетӗнче укҫа хурса хӑварса паянхи кун ӗнтӗ хаваслӑ кун ҫак тӑрӑхри ҫынсем валли эпир уҫатпӑр культура центрне. 2005-мӗш ҫултанпа пуҫламӑш шкул ҫуртӗнче клуб уҫма шутланӑ. Пӗлтӗр вара ун ҫумне хушма уйрӑм тума пуҫланӑ. Халӗ ку паянхи кунпа килӗшсе тӑракан информаципе культура центрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ял ҫыннисене центр уҫӑлнӑ ятпа саламласа 100 000 тенкӗлӗх сертификат тата телевизор парса чысларӗ. Ҫак укҫапа артистсем валли тум туянӗҫ. Ҫемье тата юрату кунӗ умӗн Михаил Игнатьев Никитинсен ҫемйине Юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗ. Виталипе Александр Никитинсем 53 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫитӗнтернӗ вӗсем. Иккӗшӗ те Муркаш районӗнчи Знамя труда колхозра вӑй хунӑ. Иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫ. Трофимовсемпе Грачевсем виҫшер ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен амӑшӗн капиталӗн сертификатне илчӗҫ. Республикӑра тепӗр икҫӗре яхӑн культура ҫурчӗ юсав кӗтет. Кӑҫал ҫирӗмӗшне ҫӗнетӗҫ. Паянхи кун тӗлне эпир строительство министерствипе пӗрле ҫак клубсен проектне, вӗсен макечӗсене, эскизӗсене хатӗрлетпӗр. Вӑл типовой проект пулмалла, мӗншӗн тесен ун пек тусассӑн унӑн хакӗ нумай йӳнелет. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫултан вара, тен, ҫак проект ӗнтӗ вӑл ытларах, вӑйлӑрах ӗҫлесе каять пуль республикӑра. Мӑн Сӗнтӗрти информаципе культура центрне хута яма 20 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна пысӑк хак пачӗ. Ял ҫынни валли кунта вулавӑш, ташӑ каҫӗсене тата кружоксене ирттермелли пӳлӗмсем ҫеҫ мар, нумай енлӗ пулӑшу паракан центр та уҫнӑ. Культура центрне ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Сусӑр ҫынсем валли уйрӑм условисем тунӑ. Урай хӑми те шумасть, чӑн-чӑн ташӑ лапамӗнчи пекех. Янӑш ансамбле ҫӳрекенсем ҫӗнӗ зала музыка ҫутӑ хатӗрӗсене хак пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ялта пурӑнакансем хӑтлӑ та пысӑк культура ҫуртне республика артисчӗсене те чӗнме кӑмӑллӑ теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.